Þessi bíll 530 hestöfl og hann togar 690 Nm. Hann með rosalegt togsvið og það finnur maður alveg þegar maður gefur honum inn því að hann ekki nema 4,5 sekúndur í 100 þessi bíll. Það mjög þægilegt, þetta meiri lúxus heldur maður á að venjast og aflið í honum þannig að maður nýtur þess að akonum. Aftan á honum 4,5S sem þýðir þá 4,5 sekúndur í 100. Það svo sem engin lygi og við erum alveg búin að prófa það. Stigum bara allt í botn og hann fór alveg leikandi í 100 á 4,5 sekúndum. Það sem að vekur kannski eftirtekt með þennan bíl eða hann ekki svona, hann brýtur ekki á manni hálsinn þegar maður stígur á gjöfina. Þetta svona mýkri hröðun og eins og sumum rafbílum í dag, þessum kraftmeiri, að þá kippist maður svona rosalega fast aftur þegar maður stígur á gjöfina, en það miklu mýkra hér sem að mér finnst bara miklu þægilegra. Þessi bíll með 93,1 kWh rafhlöðu og það hægt að hlaða hann í hraðhleðslu ef hún gefur alltaf 230 kW inn á bílinn í einu, þá ertu svona cirka 24 mínútur að hlaða. Og ég veit að Tesla ekki með mælingar á hraðhleðslunni sinni, en mér skilst að Tesla sé einhvers staðar í 27 mínútum miðað við að vera að fara úr 10 upp í 80%, en ég selði það ekki dýrara en ég keypti það. Sætin í honum eru afskaplega þægileg. Ég ekki að segja að þau haldi eitthvað sérstaklega vel við, en þau eru bara þægileg og það hægt að lengja setuna hérna þannig að ná undir hnésbæturnar. Varðandi stýrið á honum, ég búinn að horfa á nokkra gagnrýnendur tala aksturseiginleika þessa bíls eða hvað þeim finnst og hver þeirra upplifun og nú ég akonum. Þeir hafa kvartað yfir horni stýrisins að það sé halli aðeins svo mikið. Ég ekki sammála því. Þetta stýri hentar mér fullkomlega. Ég 1,87 á hæð og setstaðan í bílnum þannig að sjónlínan frábær. Það þessi stóru stafir hérna BYD, það allt í lagi, það stendur ekki lengur Build Your Dreams undir eða aftan á honum sem að mér finnst vera kostur. Ljósin eru virkilega flott hérna, bíllinn flottur á framan, svolítið hefðbundinn en að samanskapi virkilega flottur. Hér undir síðan 58 lítra geymsla sem þýðir það að þú getur bara sett flugfreyjutösku eða eitthvað svoleiðis hérna fram í. Það þarf ekki einu sinni að vera að hugsa skottið. Farangurgeymslan í þessum bíl, hún ansi stór, mjög auðvelt að opna hérna sjálfvirkan hlera hérna aftan. Þá skrítið að hún væri ekki rafdrifin í þessum bíl. Nú, hérna höfum við 520 lítra farangursgeymslu og hún á 2 hæðum eins og tíðkast víða í dag. Það mjög auðvelt að hlaða hann hérna. Hérna subwoofer hérna og hérna eru hátalarar líka. Hérna síðan svona hefðbundið draga fyrir dót. Þetta allt mjög solid allt saman hérna séu við. Mjög flott, virkilega smart. Og hérna hér eru við síðan með alveg hellingspláss hérna undir og við getum geymt kaplana hann onni, kannski allt til að hafa þetta snúa þessu rétt hérna. Ef við fellum niður sætin í þessum bíl sem eru 40-60 skiptinga á hérna, þá ertu komið með næstu 800 lítra geymslupláss í þennan bíl. Þetta finnst mér bara nokkuð flott farangursgeymsla. Eina sem að hann slúttir aðeins hérna niður, sem þýðir það að maður raðar ekki alveg hérna í 90 gráðu hot hérna. En það bara mjög vinsælt í dag að vera með svona fastpakkbíla, þannig að maður bara stillir hleðsluna eftir því. Fyrir fram að með síðan svona sjónlínuskjár eða head-up display og hann sýnir mjög vel allt sem að sýna þarf, eins og til dæmis fjarlægð frá næsta bíl ef maður með skinnvata hraðastillirinn á og akreinastýringuna, hraðan og hámarkshraða á götunni. Við vorum að prófa Peugeot helgina og stýrið í honum alveg sérlega þægilegt. Það mjög nákvæmt og
það auðvelt að stýra honum. Þessi bíll ekkert síðri. Þetta rosa fínt hérna maður, þetta eins og maður sé þjóðhöfðingi. Spurning hvort að þetta gæti ekki verið bara ráðherrabíll hjá einhverjum nýju ráðherrunum í ríkisstjórninni. En hér síðan svona púði hérna, jafnvel með svona geymslu hérna og svo getur maður, þetta eins og sólglerugna geymsla en þetta náttúrulega fyrir, þetta glasahaldari. Lokum þessu hérna svona, það ekkert sko, það ekki einu svona pæli í fótaplássinu, það alveg yfir nóg. Hérna höfuðplássi bara alveg stórfínt, þó ég sæti alveg hérna úti. Sætin taka alveg ágætlega utan mann. Ef ég færi hérna í miðjuna, þá alveg, þetta allt í lagi. Það svolítið stíft. Ég myndi kannski ekki panta að sitja hérna, en ég held að sé tiltölulega lítið það með sé að ferðast með 4 risa til Akureyrar eða Egilsstaða eitthvað svoleiðis í svona bíl. En að öllu gríni slepptu þá lítur þetta allt rosalega vel út hérna. Hér hægt að vera með aftursætishita með 2 stillingum. Hér svona eins og öskubakkarnir í gamla daga, nema það ekki öskubakki, það heldur 2 USB-C-tengi. Hérna hátalari, hérna hátalari. Enda við erum búin að segja að hljómurinn í hljómtækjunum í þessu bíl æði. Hérna síðan svona snertiljós. Allt í þessum bíl svona. Þetta lúxus og þetta eru gæði. Þess að hönnunin á þessum bíl, efnisval og annað, þetta alveg 100%. Fólk getur bara hætt þessari Kínahræðslu. Hér erum við að tala bíl sem kostar 7.990.000, sem ekkert verð fyrir svona stóran bíl með svona miklu lúxus. Já, skjárinn í þessu bíl alveg magnaður. Hann 15,6 tommur og það nú bara eins og svona meðal fartölu. Nú við erum með hérna síma tengdan við þetta sem Android Auto og við getum farið í sem sagt appinn sem í boði hérna sem okkur langar til þess að nota og ég fer bara í Android Auto hérna og þá erum við hérna með sem sagt við erum stödd hérna á bökkunum Höfðabakka og þar upp frá og þetta alveg kýrskýrt kort í gegnum Google og sýnir mjög vel hérna. Það örugglega þetta að stækka hann. Já, hann mjög snapp í þessi skjár, hann mjög hraðvirkur. Skjárinn, hann sýnir aftur fyrir bílinn þegar við gefum stefnuljós í þá átt sem við erum að beygja, sem alveg gríðarlega þægilegt. Það hérna sem að töfrarnir gerast, hérna setjum við í samband, hérna heimalhleðslu tengill sem tekur alltaf 11 kW inn á sig. Og það þýðir að við erum svona kannski 4,5 að fylla hann heima yfir nótt eða í vinnunni ef við erum með svona hleðslustöð þar, heimahleðslustöð eða því líkt. Drægnin á þessum bíl 502 km samkvæmt WLTP-staðlinum og þessi bíl með 5 stjörnur í Euro NCAP prófunum. Hérna sjáum við framan á hann að ofanverðu og aftur á hana og ofanverðu og hérna á hliðina og hérna á hina hliðina og svo erum við hérna með sem sagt kameru sem framan á. Þetta stór bíl og maður finnur alveg fyrir því að stýrið að gera þetta fyrir mann. Þú finnur kannski ekki alveg sömu tenginguna upp í stýrið eins og þú sért að keyra einhvern lítið sportbíl með lítið stýri en þetta ekkert sportbíl með lítið stýri, þetta lúxusbíl. Þokkalega stór, alveg bara frábærlega plássmikill og svo hann bara svo flottur. Allt hérna inni alveg meiri háttar huggulegt.